Ah, no mames. Xavier, ¿te importaría? Xavier, ¿le bajas? Xavier, digo sin cámara. ¿Ah? Xavier, ¿Qué? ¿recuerdas que si grabamos video? ¿Sí? Estoy grabando uno. ¿En serio? No. Ok. Sí, estoy grabando uno. ¿Qué? ¿En serio? Sí. Ok. ¿Tampoco te emocionado? Bájale. ¿Por eso dije que le baje? Sí. Ah. A ver. A ver. A ver. Retrocede, no puedo ver al mini Rick. No veo. Retrocede. No, ya lo vi. Muy bien, vamos a jugar una partida con el sonido que está a mi izquierda. ¿En serio? Sí. ¿Voy a jugar una partida contigo? No. ¿Una colaboración? No, bro, hablo que vaya a jugar. Pero va a haber un ruido al lado mío. ¡Qué asco! ¡Qué asco! ¡Qué asqueroso salir! ¡Qué asqueroso jugarme! Me das vergüenza. Me das mucha vergüenza.
Buenas. Oye, tiramos esto y matamos los esqueletos junto con la bruja. Buenas. Shirayan. Le tiramos la torre. Vamos por la torre del rey. Uy, vamos a tirar esto. Va a ser difícil ganarle por el ejército. Tiramos esto. Tenemos rompemuros. Mini PK. Flechas. Grandes con lanza. Bruja, vamos bruja, mate. Vamos cuando llegue. No podemos contar con solo una con solo un. Ahorita se re... no. Completamos misión. Se dice gigante y todo voy a coger 25. Abre 10 cofres. La arena, ¿en serio? Vamos a abrir este. Cofres completado. No puede ser. Tenemos un bombardero. Si ya lo había mejorado. Hay que bajar uno. Pongan este código. No tengo club.